Bismillahirrahmanirrahim. Tidak nyala. Oh, nggak mulai. Oke guys, welcome back to Double R XD. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to. Oke, balik lagi bersama kita ya di channel ini. Dan hostnya nggak host yang sebelumnya karena ada kesibukan lain. Di video kali ini kita nggak unboxing dulu cuy. Dan di video ini kita bakal upgrade sebuah PC ya. Sebuah PC yaitu ini. Kita bakal upgrade si ininya guys, si power supply-nya yang kemarin kita unboxing di video sebelumnya. Oke, kita langsung saja ke videonya cuy. Let's check it out. Ini dia guys. Kita akan upgrade si PC ini power supply-nya atau PSU karena sudah lama ya guys ya. PC pertama kita yang sering dibuat konten gitu, aku ngedit karena si PSU nya tuh udah lama, jadi kita akan upgrade ke 650 watt. Kita pakai dari MSI MAG 650 watt karena PSU ini sudah bersertifikasi 80 plus bronze dan sudah terdaftar di 80 plus di website 80 plus. Oke, kita langsung saja. Dan alat yang kita perlukan adalah satu buah obeng untuk membuka si satu PC ini. Apakah upgrade ini akan berhasil? Kita langsung saja guys. Kalian bisa lihat PC ini sudah lama nggak gue bersihin, nggak kita bersihin, kurang terawat banget. Nah, ini kita akan upgrade si power supply Armageddon yang sering dibilang Armageddon. Ini power supply ini sudah 2 tahun ya, kalau nggak salah 2 tahun lebih sih. Pemakaian aman-aman aja coy. Armageddon Voltron yang ini 300 watt sih. Dia bisa sampai peak powernya tuh ke 600 watt. Udah dites juga, dan ini aman-aman aja, dengan syarat listrik rumah kalian tuh jangan sering jeglek atau jepret. Itu aman-aman aja, pastikan listrik rumah kalian itu aman, stabil. Banget tuh, manajemen kabelnya berantakan sekali coy, karena dulu ini bukan gue yang ngerakit tapi tukang PC counter. Bullshit, kita rapihin nanti coy. Kita pakai ini, pakai tang. Bang, kenapa pakai tang? Karena jauh cok, jari gue nggak masuk ya. Oke, sudah terlepas. Kalau pakai alat seperti ini kalian harus hati-hati, jangan sampai memakai tenaga penuh kalian. Kalau kalian memakai tenaga penuh itu
takutnya ini patah nih si slot CPU pen-nya. Coy, kita buka yang di pen semua molek pen itu saja sih. Oke, sudah terlepas. Oke, hati-hati coy. Oke, sudah terlepas. Yang di harddisk sudah terlepas. PCIe-nya ke tarik. Ditariknya hati-hati coy, karena di sana tuh ada switch reset, switch in, nanti keganggu itu bisa gawat. 62 PCIe, tapi PSU ini juga keren coy, udah ada PCIe 6+2 ya, intinya gitu sih coy. Kalau PSU kalian, PC kalian mau aman tuh, pastikan listrik rumah kalian tuh stabil. Kalau bisa instalasi rumah kalian tuh kabelnya sudah pakai kabel tembaga semua, full tembaga. Jangan pakai rambut ya, yang model tipe rambut. Terus apa itu? Oke, bisa keluar. Oh, ini ada bawa di ini, gue lupa. Anjay, bawa berbulu, anjir, edan. What the hell, man? Voltron 300 FX. Ini keren banget sih, udah bertahan 2 tahun lebih, cok. 2 tahun, pokoknya 2 tahunan lebih pemakaian ini PC, tapi masih hidup. Ini lihat, bobotnya tuh beda banget sama PSU, bersertifikasi. Ini ringan, ini berat banget cok, belum ada kendala. Kalian kalau mau beli, nanti gue sertain linknya di bawah di deskripsi. Oke. Oke, masuk dengan mudah. Masuk dengan mudah coy. Sebentar, kita pakai baut yang baru, karena di pembelian tuh kita dikasih bautnya cok. Oke, karena di sini PSU ini 650 watt, jadi kabelnya tuh makin banyak ya si ininya, dari power SATA-nya, PCIe-nya. PCIe-nya tuh ya dia ada 8x2 ya, 6+2x2, 8 pin. Ini CPU ya, karena di sini PC kita PC lawas, jadi masih menggunakan 4. Ini kita copot dulu. Ini gimana copotnya? Nah, sangat mudah dan tak kinjai-kinjai.
SSD-nya, tapi ini gak bisa dibaut karena bakal nekuk nih, jadi ngambang si SSD-nya karena posisi si kabel SATA-nya tuh kayak gini coy. Nah, jadi gini sambungan kabel SATA-nya. Ini tuh keren ya, tapi ini agak nyesain. Nah, SSD-nya jadi gini, jadi ngambang. Kalau dibaut nanti si kabelnya takut ketekuk coy. Oke, asal kalian tahu PDD itu sangat jahat. Kita colok, kita ke listrik.
sangat mudah. Sebelum itu kita tes, lihat dulu. Oke, tinggalin. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak nyala. Why are you crying? 2 hours later. Bismillahirrahmanirrahim. Sebentar kita tunggu. Kalau mati lagi berarti ada yang kurang page. Ini belum di ground ya listriknya. Masih ada listrik statis coy. Dan itu sangat bahaya. Kalau gak nyala berarti kabel PSU-nya ada yang longgar. Pokoknya ada yang longgar. Kalau masih udah rekat, udah parageh gitu, nah apa gitu, udah kencang, berarti ya masalahnya tuh ada di mobo kalian ya, motherboard kalian. Bisa dari CMOS-nya atau apalah, udah lemah gitu apa. Oke guys, cukup segini dulu ya untuk perapihannya nanti di luar video. Oke, cukup segini dulu. Dan pemasangannya berhasil ya, kurang bermanfaat ya. Kalau ini kurang bermanfaat ya, kalian komen aja ya, terserah kalian. Tapi jangan lupa support channel ini ya, biar bisa kebeli PC baru ya. Amin. Aduh ngitung. See you next video, bye bye, thank you.